IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nangikurit manen di pakasaritaan para iti pagilian na Pilipinas. Kalpasan nga opisyalen nga maangay iti Cebu City iti prestihyoso nga 2027 Fiba Women's Asia Cup. Dito iti kaunaan na gundaway ang mapasamak ti pagilian iti kangrunan nga Women's Basketball Championship iti Asia. Nairormeten ti opisyal logo ken tatak iti torneo amaangay iton Hulyo 10 aging 18 iti umay atawen iti kabaro alukat ken baro nga SMC Side Arena. Manamnama nga dependaran ti Gilas Women nga iti agdama adda iti rank number 30 iti sangalubungan ti pagilian kontra kadagiti agkakapigsa a team iti Asia. Segundo iti Samahang Basketball ng Pilipinas, ti talek ti Fiba ket panangipakita nga kabelan ti Pilipinas sa mga nga iti world class a torneo ken pagsarmingan iti dakkel a suporta dagiti Pinoy iti ayam a basketball. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.